Allin p'unchay sapa ujniykichejpaj imaynalla kasaykichej, maychus tinkunakunchej kay devoción matutinata ñawirinapaj khuska. Invitaykichej kunan día khuska kicharinata Diospaj qhelqasqanta, maychus kasan kay carta Mateopi phisqayoj chantapis 16 chijllasqanpi niwanchej ajinata. Ajinallatataj k'anchayniykichejqa k'anchachun runaspaj ñawpaqenpi, paykuna allin ruwasqaykichejta rikuspa janaj pachapi kasaj Tataykichej jatunchanankupaj, nispa. Arí, maytachus kaypeqa Señor Jesucristo niwanchej, chay jatun k'anchayniykichejtaqa k'anchachiychej runa masiykichejman, nispa. Sapa ujninchej munasqa khuyamasi uj testimonio kanchej. Ajina kaspaqa uj k'anchay kanchej runamasinchej ñawpaqenpi. Kunan tiempo aska runas laqhapi kawsaspa kasanku, machus juchallikuspa. Paykunaqa munanku uj wawqeta mayqenchus rejsichinankuta Diosninchej Tatata. Jinallataj kaypeqa niwanchej Señor Jesucristo k'anchaychej porque qankuna k'anchayniykichejta apanaykichej tiyan tukuy ladoman, nispa. Jinallataj niwanchej kayta ruwaspaqa noqamanta testimoniota qosaykichej, chayman jinataj noqataqa wiñachiwaykichej, nispa. Sapa ujninchejpi chay k'anchayqa tiyan mana munasqanchejraykuchu. Manchayqa Jesucristo churan kay k'anchayta sonqonchejman, imaraykuchus paywan khuska kawsasanchej sapa p'unchay. Imaraykuchus sapa p'unchay noqanchej mask'aspa kanchej oracionpi, mañakuypi, chantapis qhelqasqanta ñawirispa kasanchej, chayman jinataj uyarisanchej. Espíritu Santota noqanchejqa khuskawan kawsarikusanchej icharis, chayrayku jatun k'anchayninchej tiyan, chayman jinataj noqanchej k'anchana tiyan runamasinchej ñawpaqenpi. Kunan día mañakuyninchej kanan tiyan niwanchej kay. Diosniy Tatay, chay k'anchayta churayku makisniykiman, imaraykuchus wasiyku ukhupi, qosaykuman, warmiykuman, wawasniykuman, chantá vecinosniykupaj uj k'anchay munayku noqayku kayta. Yanapawayku chayta noqayku conseguinaykupaj, chantapis glorificanaykupaj jatunta sutiykita, nispa. Ajina kachun kawsayninchej munasqa khuyamasi, uj k'anchayta apana runamasinchejman, chay k'anchaytaj kachun Diosninchej noqanchejwan, Diospaj yanapayninwan kanachej kunan día.